Setelah perjalanan yang cukup panjang, akhirnya pria itu tiba di spot memancing favoritnya. Saat dia melihat ke dalam air, dia terkejut melihat banyak ikan mujair berkumpul di satu tempat, sedang menikmati daun sawi yang terapung di permukaan. Dengan harapan besar, dia langsung menurunkan tegeknya ke dalam air dan menunggu. Tidak lama kemudian dia merasakan tarikan pada tali pancingnya. Dengan cepat dia menarik tali pancingnya dan ternyata dia mendapatkan seekor ikan hias yang sangat cantik. Ikan itu memiliki warna-warna cerah dan sirip yang indah, sangat berbeda dengan ikan mujair yang dia harapkan. Meskipun demikian, dia sangat gembira dengan tangkapannya yang unik dan indah.